דאנערשטאג ואתחנן תשפ"א, ברוכים הבאים בשם השם איגן שליט א צו גרויס כבוד מקבל זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז די סאטמאר דיין רבי אפרים שמעון לייכטיג שליט א רעדן וויכטיגע הלכות אין חושן משפט, סאטמאר דיין שליט א. יא, היינט רעדן אפאר נקודות. ס'איז נוגע כמה הלכות, ס'איז א סוגיא אין בבא קמא, דף כ', ס'איז א סוגיא אין בבא בתרא, דף י"ג, ווערט דערמאנט אפאר נאך אפאר פלעצער אין שס. די יסוד הדבר, די שאלה איז די סוגיא פון זה נהנה וזה לא חסר. כ'וועל קודם אויסרעדן די כללים, די יסודות ההלכה, נאכדעם כמה הלכות למעשה. כ'וועל מקדים זיין מעשה שהיה, אפאר יאר צוריק. וואס זאגט איר צו דעם? א איד, יעצט איז די זמן פון די קאנטרי, די עולם פארט דאך ארויס אין קרית חוצות, מעשה שהיה, א איד איז אוועק געפארן די קאנטרי, ער קומט אהיים צוויי וואכן שפעטער, איז ער נאר געקומען אויף א זמן, עס הייסט ער איז געבליבן, נאר געקומען אריינקומען אין שטאט, איז ער גייט אריין אין זיין דירה, איינער וואוינט דארט, ער האט זיך דארט באזעצט, עס קומט א איד פון ארץ ישראל, נישט געהאט ווי צו זיין, ער וואוינט, ער מאכט זיך באקוועם, בקיצור, איז דער מאן צו מאכן קולות, וואס טוסטו דא? עס הייסט, כ'ווייס די שליסל איז געווען באהאלטן אויף א זייט, ער האט געטראפן די שליסל, איז אריינגעגאנגען, איז דא, נו, די שאלה איז צוויי שאלות, אויף להבא און אויף למפרע, עס הייסט, אויף למפרע דארט איז געוואוינט צוויי וואכן פאר בחינם. דירה געלט קאסט געלט, זי האט א רעכט צו מאנען געלט, האסט דאך געוואוינט ביי מיר, און די צווייטע זאך אויף להבא, צו איך קען אים ארויסווארפן, צו איך קען אים נישט ארויסווארפן, הערט, לאמיר באלד, הערט, באלד, א מעשה שהיה, א מעשה שהיה, אזוי, איז דא א סוגיא אין בבא קמא, איך וועל זאגן די כללים, די כללות'דיגע, און נאכדעם הלכה למעשה, נוגע כמה הלכות, גמרא זאגט אין בבא קמא, דף כ' עמוד ב', גמרא זאגט אזוי, דער כלל איז זה נהנה וזה לא חסר, איז די הלכה איז דארף מען נישט באצאלן, איז פטור. די לשון הגמרא איז וכופין על מידת סדום. סאו וואס מיינט, לאמיר מסביר וואס דאס איז. א איד האט א דירה, עס איז דא אפאר אופנים, א איד האט א דירה וואס ער האלט עס נישט ביים פארדינגען, אזוי ווי דא, דער בעל הבית, איך, מיין דירה, איך האלט עס נישט ביים פארדינגען, איך וואוין דא, עס איז מיין דירה, איך בין פונקט יעצט נישט דארט, איך האלט עס נישט ביים פארדינגען. קומט אויס, מיט דעם וואס דו וואוינסט דארט האסטו מיר גארנישט צוגענומען קיין רווחים, ווייל די דירה שטייט שוין, ווען איך האב א דירה וואס שטייט צו פארדינגען, און ממילא און דו האסט דארט געוואוינט, ווען דו וואוינסט נישט דארט קען איך עס פארדינגען פאר א צווייטן. די ראשונים ברענגען נאך א סברא דא, אז אה, כ'האב דאך נישט געהאט קיין קאסטומער, קען זיין מענטשן האבן געזען איינער וואוינט דא און נישט געקומען, קען זיין אז די דירה וואלט געווען ליידיג וואלט יא א טענענט געקומען, קומט אויס אז דו וואוינסט דארט האסטו מיך מחסר, איך בין א חסר, פארוואס בין איך א חסר? ווייל איך קען באקומען 2000 דאלער א חודש, דו ביסט דא באקום איך עס נישט, דאס הייסט יא איז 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 מה שאין כן מיין פריוואטע הויז איך פארדינג עס נישט, איך האלט עס איז מיין הויז איך וואוין דא, איך בין במקרה בין איך נישט אינדערהיים אבער עס איז מיינס, איז אין הלכות חסר דו האסט מיר גארנישט צוגענומען. און דירה געלט פארוואס? ווייל די הויז שטייט נישט פארדינגען, דאס הייסט לא חסר. יעצט דער וואס וואוינט דארט איז דא צוויי מדריגות, אמאל איז דא נהנה אמאל איז דא לא נהנה, וואס הייסט? נהנה מיינט א איד קומט פון אויסלאנד ער דארף ווי איינצושטיין, איז ער האט ער געטראפן די דירה, ווען נישט דעם דירה וואלט ער געדינגען א האטעל, וואלט ער געדינגען א צווייטע דירה. יא, מען באלד יא, ניין, ביי קרקעות איז איין גניבה, מען באלד, איך באלד רעדן, ביי גניבה איז נישטא, קרקעות איז נישטא קיין גניבה, יעצט איז נאכאמאל, א איד, א גאסט, ער קומט דא, ער דארף ערגעץ איינשטיין, און נארמאל ווען ער טרעפט נישט די דירה וואלט ער געדינגען א צווייטע דירה, צו ער וואלט געגאנגען אין האטעל אריין, דאס הייסט, קומט אויס, איז שייך אזוי, איז שייך פיר אופנים, ס'איז למשל שייך זה נהנה וזה חסר, דאס רעדט זיך אזא אזא פאל ווי א איד האט א דירה וואס ער שטייט צום פארדינגען, פונקט יעצט איז ליידיג אבער זוכט א קאסטומער ער זוכט, און דארט קומט זיך איינער באזעצן וואס דער איינוואוינער וואלט געווען גרייט צו באצאלן ווען ווען נישט דא, ער וואלט געגאנגען אין האטעל אריין צו א דינגען, איז זה נהנה וזה חסר. איז זה נהנה וזה חסר לכל הדעות דארף איך באצאלן די נארמאלע פרייז, איך אפילו איך בין אריינגעקומען אמאל א איד האט א ליידיגע דירה אין פלעטבוש ער גייט נישט כסדר אבער ס'שטייט צום פארדינגען איינער האט זיך אריינגעכאפט ער וואוינט דארט איז גב איז זה נהנה זה נהנה ווייל ווען נישט די דירה וואלט ער געדינגען א צווייטן האט ער הנאה און זה חסר ווייל ס'שטייט צום פארדינגען דארף מען באצאלן די פולע פרייז דאס איז דבר המוסכם נאכדעם איז דא. צווייטע מדריגה איז פארקערט, איז דא זה לא נהנה וזה לא חסר, וויאזוי איז שייך? אזוי ווי איך האב געזאגט, א איד זיין פריוואט הויז, ער שטייט נישט פארן פארדינגען, און און דער וואס האט זיך דא אריינגעכאפט, ווען נישט. ער קומט צו מיר, וועט ער געגאנגען שלאפן ביי הכנסת אורחים, איך ווייס, האלט האלט נישט ביים באצאלן, קומט א איד פון ישראל האט נישט קיין געלט, צו ער האלט נישט ביים באצאלן, איז זה לא נהנה וזה לא חסר, זה לא נהנה ווייל דער בעל הבית, ס'איז זיין הויז, ווען דער קומט נישט דא אריין וואלט ער עס נישט פארדינגען, איז זה לא חסר, זה לא חסר, און זה לא נהנה, פארוואס? ווייל דער tenant, דער וואס האט דא געוואוינט, האלט נישט ביים באצאלן, ער לייגט אויף א פלאץ אז ס'איז דא באזעצט, ער טרעפט נישט, וועט ער גיין שלאפן הכנסת אורחים, איך ווייס אין בית מדרש, איז זה. קודם קרקעות, יא, איך מאך עס ווי מטלטלין, איז זה לא נהנה וזה לא חסר, זה לא נהנה וזה לא חסר, לכאו' יעדער מודה בית פטור. פארוואס? ווייל איך האב נישט וואס מחייב זיין, איך איך האלט נישט ביים באצאלן. אה, באלד רעד, יא. נאך א מינוט, כ'וועל שוין זאגן, יא. נאכדעם איז דא, האט צוויי קיצור, נאכדעם איז דא די מיטלפונקט, דאס הייסט, דא זה נהנה וזה לא חסר, דאס איז די סוגיית הגמרא, א גאנצע בלאט גמרא דארט דף כ' בבא קמא, בבא בתרא, דף יג, זה נהנה וזה לא חסר מיינט אז דער בעל הבית, אזוי ווי כ'וויל, ס'איז זיין פריוואטע הויז, ער וואלט עס קיינמאל נישט פארדינגען. און דער איד וואס האט זיך דא באזעצט, וואלט יא, סא ווען נישט ער טרעפט דעם פלאץ וואלט ער געגאנגען אין האטעל אריין. איז ער גרייט צו, דא ער האט זיך געטראפן, איז ער זה נהנה וזה לא חסר, ער איז לא חסר ווייל דער בעל הבית פון די הויז וואלט זיך האלט נישט ביים פארדינגען, און ער איז נהנה ווייל ווען נישט דא וואלט ער באצאלט. דאס איז די, אויף דעם זאגט גמרא מה פטור. כופין על מידת, מידת סדום, וואס הייסט מידת סדום? יענער האט, דו האסט גארנישט דערלייגט, האסט גארנישט, עס קאסט, און יענער האט הנאה. פארוואס נישט? ווען דאס דארף פארגינסטו נישט פאר א איד? אה, לכאורה איז זייט הלכה, זיי זענען חסר פטור. כ'האב נישט פארשטאנען. יא. יא. באלד. ניין, דאס איז נישט קיין תירוץ. דאס איז, ווארט, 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 לאמיר זען א מינוט. איז אזוי, אלעס רעדט מען אויף לאחר מעשה, געדענק איך, לאמיר מאכן צוביסלעך. אלעס רעדט מען לאחר המעשה. לאחר המעשה מיינט, ער האט שוין געוואוינט, איך קום אהיים, איך זע איינער וואוינט דא, ער וואוינט דא צוויי דריי וואכן, איך קען נישט געבן געלט, ווייל איך פערזענליך וואלט איך עס נישט פארדינגען, און זיי זעען עס דאך אויס ווי מיין פאטער, ווייל ווייל לכאורה איז דא אסאך יוצא מן הכלל. יא, תוס' זאגט דארט, תוס' אין תוס' אין אין בבא קמא, דף כב, תוס' אין בבא בתרא זאגט אויך אזוי, אויף י"ב, אז דא א, די ערשטע זאך, תוס' זאגט די אלע דינים זענען עס לא חסר אינו לאחר המעשה, אויב לכתחילה די ערשטע מינוט שריי איך, און נישט מסכים, איך קום די ערשטע, ווען דו קומסט אריין שריי איך באלד איך וויל נישט זאלסט אריינקומען, איך קום שרייען, זאגט תוס' איז דעמאלס פסק'נט דער רמ"א. אויב ער שרייט די ערשטע מינוט, דער מחבר פסק'נט אזוי, אויב ער שרייט די ערשטע מינוט איך בין נישט מסכים, און ער פאלגט נישט, דארף ער באצאלן. איז פשט אין מחבר נישט נאר אפילו ביי די ערגסטע פאל, זה לא נהנה וזה לא חסר, דאס הייסט זה לא נהנה זה לא חסר ווייל דעם דער דירה שטייט נישט פאר איך וואלט עס נישט פארדינגען, איז זה לא נהנה זה לא נהנה ווייל די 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 איינוואוינער ווען נישט דא וואלט ער נישט באצאלט, וואס נארמאל איז לכל הדעות פטור, אבער איך האב געשריגן כ'האב מוחה געווען. כ'האב מוחה געווען איז וואס איז איז דארף מען זיכער באצאלן. כ'האב געשריבן כ'האב געמאכט קולות וברקים מילא דארף איך נישט באצאלן. יא אזוי די מחבר פסק'נט דא. יא. יא איז איז אויב כ'האב בפירוש געזאגט לכתחילה דארף מען באצאלן דארף די פולע פרייז דארף מען באצאלן. קומט איז איין יסוד אז איך האב א רעכט צו שרייען ווי פריער. נאך א זאך דער רמ"א לייגט צו האט א אינטערעסאנטע הלכה דער רמ"א לייגט צו דא אה. איז דער רמ"א לייגט צו נאך א נקודה, איז אזוי, דער רמ"א לייגט צו א נקודה, א אינטערעסאנטע חידוש, אז דאס וואס איך זאג אז זה נהנה וזה לא חסר, זה נהנה, זה נהנה וזה לא חסר, איז וואס אימער פטור, יא, דאס איז נישט אלעמאל. יא. יא. יא יא, דער רמ"א איז א גרויסער חידוש, אז אמת דער רמ"א איז א גרויסער חידוש, דער רמ"א זאגט אזוי, איך זאג, וואס האב איך יעצט געזאגט, אז זה נהנה וזה לא חסר, לאחר המעשה דארף מען נישט באצאלן, ווייל לאחר מעשה עס איז שוין דערנאך, און דו ווילסט געלט, דו וואלסט זיך נישט געמאכט קיין געלט דא, ווייל דו האסט זיך נישט געוואלט פארדינגען, און יענער האט הנאה געהאט, איז מוז דאס דאן דארף ער נישט באצאלן. זאגט אבער דער רמ"א, אבער אבער קומט אויס אז אויב אויב לכתחילה א איד קומט צו מיר, איך פאר יעצט אין די country, איך שפאר צו מיין הויז, איך גיי אוועק, קומט יעצט א איד זאגט מיר, ווייסט וואס, דו פארסט אוועק, גיב מיר די שליסל, איך גיי דא וואוינען, דו פארסט דאך אוועק ממילא, דו פארסט יעצט אויף א חודש אין די country, דיין דירה איז ליידיג, געב עס מיך. קען מען שטייט קען מען קענסט נישט צווינגען די דין מידת סדום נאר לאחר מעשה יענער האט שוין געוואוינט די בעסט באצאלט דאס אבער לכתחילה אריין קען איך מוחה זיין איך קען איך מוחה זיין איז זאגט דער רמ א רמ א ברענגט א מרדכי א חידוש גדול א חידוש גדול דער מרדכי זאגט אז דאס איז נאר אז די בית לא קיימא לאגרא ווייל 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 איך האלט עס נישט ביים פארדינגען למשל מיין פריוואטע הויז יא איך האלט עס נישט ביים פארדינגען ס'איז מיין הויז איך האלט עס נישט ביים פארדינגען ס'איז מיינס פאר מיך אבער ווען איך וואלט געוואלט וואלט איך געקענט מאכן געלט דערויף יא אבער אויב כ'האב אזא פלאץ איך ווייס נישט א מציאות אז כ'האב א פלאץ וואס איך האלט איך נוץ עס פאר איך איך האב נישט איך האלט עס נישט ביים פארדינגען אבער אפילו איך וואלט געוואלט פארדינגען ווען מ'צאלט נישט קיין געלט פאר דעם יא, קענסטו אפילו כתריאל נישט מוחה זיין. הערט אינטערעסאנטע חידוש נאכאמאל. איך ווייס נישט איך כאפ א משל, איך כאפ א משל, איך ווייס נישט, א גאראזש למשל, איז דא מקומות וואס ביי א גאראזש פארדינגט מען פאר געלט. יא, איז דא מקומות וואס א גאראזש איז נישט חשוב, מען קען נישט באקומען קיין געלט. איך כאפ א משל, למשל א גאראזש, איינער האט א הויז, אין די back איז דא א גאראזש, און מען נוצט עס נישט. איך ווייס אז ער נוצט עס פאר זיך, אבער על כל פנים, עס איז נישט, עס איז, מען קען נישט געבן קיין געלט דערפאר. אזא מקום למשל, זאגט דער תנא רמ א בשם המרדכי, אזא פלאץ איז אפילו איך וויל לכתחילה מוחה זיין קען איך נישט מוחה זיין. איר הערט א אינטערעסאנטע זאך? בקיצור, נאכאמאל, דער רמ א זאגט אזוי, דאס וואס איך זאג אז איך בין מוחה די ערשטע מינוט, איז אפילו ביי זה נהנה וזה לא חסר דארף מען באצאלן, אויב איך בין לכתחילה מוחה, איך די ערשטע מינוט דו קומסט אריין, איך זאג איך בין נישט מסכים זאלסט דא וואוינען. אפילו ס'איז זה נהנה וזה לא חסר, ס'איז מיין פריוואטע דירה וואס נארמאל וואלט איך עס ממש פארדינגען, מ'קען טאקע מוחה זיין. זאגט דער רמ א דאס איז נאר ווען, ווען, פארוואס איז לא קיימא לאגרא, ווייל איך האלט נישט דערביי. איך וואלט געקענט בעטן געלט פארדינגען מיין, איך קען נישט פארדינגען מיין הויז פאר געלט, איך האלט נישט דערביי ווייל ס'איז מיינס. אזא סארט פאל, דעמאלס לכתחילה קען איך מוחה זיין. אבער אויב ס'איז א מין זאך וואס אפילו איך וויל בעטן, מ'געט נישט קיין געלט פאר דעם. ביים מענטש די ווארט פארוואס זה לא חסר איז נישט ווייל ווייל איך צופעליג האלט ביים דינג אזא זאך וואס מ'נעמט נישט קיין געלט לאמיר זאגן א גאראזש איך ווייס נישט די מציאות אבער אויף א גאראזש דינגט מען נישט זאגט דער רמ א אויב ס'איז זה נהנה וזה לא חסר איז קען איך אפילו לכתחילה כופה זיין איך קען דיר צווינגען א חידוש גדול א חידוש גדול ונורא וואס האט געשריבן דו האסט א גאראזש וואס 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 שטייט ליידיג כ'מיין וואס דו האלטסט און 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 באצאל נישט קיין געלט פאר דעם קיינער צאלט נישט פאר דעם קיין געלט. יא, איז זה נהנה וזה לא חסר, זה לא חסר קען איך ניט לכתחילה צווינגען, ווייל אויף דעם איז א חידוש גדול, למעשה די די בית אפרים, נאר די בידע, פתחי תשובה, אלע דינגען זיך אבער און אלט הלכה נישט אזוי, אבער וואס איך ווייס אויף זה נהנה וזה לא חסר, נא וואס איז די שאלה, לאמיר מאכן וואס איז די יסוד השאלה, די לשון הגמרא איז קויפן א מידת סדום, סדום איז געווען שלעכטע מענטשן. נישט געווען קיין גומל חסדים, שלעכטע מענטשן, דאס איז מידת סדום, לכאורה אז דו זאגסט אזא לשון קובע מידת סדום, די גמרא נוצט עס אויף לאחר המעשה, יענער האט שוין געוואוינט, און יעצט באקומט דער בעל הבית מאנען געלט, זאג איך דו בעל הבית, דו האסט זיך ממש גע'גנב'ט, דו האסט געהאלטן ביים פארדינגען, האסט זיך נישט געלייגט קיין געלט, וואס בעטסטו געלט? ווייל ס'איז לאחר המעשה. אבער, זאגט רבי תוס', אבער פארדעם, אה, וואס איז מיט מידת סדום? מידת סדום, כ'האב א דירה שטייט ליידיג, יא, און וואס איז מיט מידת סדום? תירוץ איז, יא, די תירוץ זאגט ער, אויף אזוי, אויף אזויפיל טוט אויף מיין בעלות, איך בין בעל הבית דערויף, אז איך בין נישט מחיוב דיר צו לאזן לכתחילה, איך בין נישט מחיוב, אבער איך קום לכתחילה, לאחר המעשה, דו האסט געוואוינט דארט קען איך נישט בעטן קיין געלט, אבער לכתחילה אוודאי בין איך בעל הבית ביי מיך, לייגט צו די רמ א אז דאס איז נאר א פלאץ וואס ווען איך וויל קען איך באקומען געלט, א פלאץ וואס איך וויל קען איך נישט איז נישט. קען איך אפילו כתחילה אריינגיין פרעגן, אבער למעשה די איך זאג אייך די די בי ד און די תשובה און בית אפרים, פתחי תשובה, אלע דינגען זיך להלכה, ניין, אז ס'איז נאר שיטת הרמב ם, למעשה להלכה האלט מען נישט אזוי, בקיצור האלט להלכה נישט אזוי, אז אז ווען ס'איז מיינס און איך קום די ערשטע מינוט שרייען, איז איז הכל מודים אויף וואס אז אז איך קען מוחה זיין, יא, על כל פנים, לאמיר איך וויל נאר מאכן א תמצית, יעצט איז דא אפאר יוצא מן הכלל. כ'האב איין פאל האב איך נישט אויסגערעדט, כ'האב גערעדט אזוי, זה נהנה וזה חסר דארף מען זיכער באצאלן, זה לא נהנה וזה לא חסר דארף מען זיכער נישט באצאלן, זה לא נהנה וזה לא חסר דארף מען זיכער נישט באצאלן, זה נהנה וזה זה נהנה מיינט דער וואס וואוינט ווען נישט דא וואלט ער באצאלט געלט פאר דעם ערגעץ אנדערש, וזה לא חסר ווייל דער בעל הבית איז דער מידת סדום, יא וואס איז פארקערט יעצט, וואס איז פארקערטע פאל, זה לא נהנה וזה חסר. זה לא נהנה וזה חסר, וואס איז דעמאלטס? וואס איז למשל אבער א דירה האט איינער האט א דירה וואס שטייט שוין פארדינגען, יא, און קומט דא אריין וואוינען איינער וואס ער פאר געלט וויל ער נישט, ער נאר גרייט פאר בחינם. זה לא נהנה, זה לא נהנה וזה חסר, זה לא נהנה וזה חסר, יא, איז די פסקים, יא. וואס זאגט איר? ווייל נהנה. יא. ניין, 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 יא, דאס מיינט למשל, אבער אזוי ווי א א קומט א איד פון פון ארץ ישראל נישט ווי צו וואוינען, איז נארמאל וועט ער שלאפן אויף א באנק, צו ער שלאפן אין הכנסת הכנסת אורחים, דא האט ער געטראפן א דירה ליידיג, שוין קומט ער דא, אבער ווייל געלט ער האלט נישט ביים באצאלן. נהנה הייסט נאר ווען נהנה איז נישט ווי איסור הנאה, ניין מיינט איסור הנאה, איסור הנאה טאר נישט נהנה זיין פון יענעם, איז דא נהנה מיינט איך ממונות, נהנה מיינט איך פארדין געלט. ווייל איך וואלט, יא, פשט, אויב איך, כ'האב נישט וואו צו שלאפן, וועל איך גיין אין האטעל צאלן הונדרעט דאלער א נאכט. איך איך האלט נישט ביים שלאפן אין בית מדרש, איך בין גרייט אויסצוגעבן געלט, צופעליג דא איז ליידיג אבער איך וואוין איך דא. דאס הייסט נהנה. איינער נהנה מיינט אויב איך האלט נישט ביים באצאלן. און איך איסור הנאה זענט איר גערעכט, א מודר הנאה מחבירו טאר נישט ווערן אפילו בחינם, ס'איז נישט ערגער ווי ויתור אסור במודר הנאה, אבער דא רעדט איך די חלק פון פון ממונות, איך גיי פון דיר ארויסשלעפן געלט, איז איך האב נישט קיין נהנה ווייל איך האלט איך וואלט נישט באצאלט, ווען איך ווייס ס'קאסט געלט קום איך נישט דא, יא פארשטייסט אזוי יא, איז יעצט די שאלה וועגן די פערדע, איך האב נאך נישט אויסגעהערט, איז זה חסר וזה לא נהנה, סא די די וואס קומט אריין, א איד האט א דירה צום פארדינגען, און האט פונקט יעצט האט ער נישט קיין customer, ער זוכט, ער האט נישט קיין customer, אבער ווי צו פארדינגען, קומט אריין א א ער וואוינט, וואס איז דאך חינם וואוינט, פאר געלט וואלט ער נישט געוואוינט, יא, איז דא איז דא שטייט אין שטייט אין ראש, עס שטייט אין מחבר פסק'נט אזוי, ער דארף יא באצאלן, אה, כ'האב דאך נישט קיין הנאה געהאט. כ'האב דאך נישט קיין הנאה געהאט, פארוואס? וואס? כ'האב נישט קיין הנאה, פארוואס דארף איך, כ'האב דאך נישט קיין הנאה, פארוואס זאל איך באצאלן? כ'האב נישט קיין הנאה געהאט. זאגט ער, דער לשון הראש איז, אוכל חסרונו של חברו. אפילו דו האסט פערזענליך נישט הנאה געהאט, סוף כל סוף, די השתמשות, דירה, יענער וויל עס פארדינגען, דו ביסט דא קענסט עס נישט פארדינגען. אפילו דו ביסט נישט נהנה אין געלט זאכן ווייל דו האלסט נישט ביים באצאלן, אבער סוף כל סוף דו האסט אוכל חסרונו של חברו, יענער דערלייגט ווייל יעצט קען יעצט קען ער נישט באקומען ביי דיר געלט ווייל דו ביסט דא, דיין זיין דא איז אוכל חסרונו של חברו דארף מען באצאלן. איר הערט? דאס איז. איך וויל ארויס רעדן אנקומען איז דא אפאר יוצא מן הכלל ס'איז וויכטיג די די אזוי בכללות זאגט מען זה נס לא חסר זה נס לא חסר די הלכה איז פטור אלס מידת דן יא דאס איז אזוי איז איין יוצא מן הכלל געהאט ווי תוס' זאגט די מחבר ברענגט אויב ער איז מוחה לכתחילה די ערשטע מינוט און דו האסט נישט געפאלגט און קומסט אריין און ער זאגט באלד איך בין נישט מסכים איך בין נישט מסכים איז דעמאלטס דארף מען באצאלן. דארף באצאלן אז ער האט געוואוינט ער דארף באצאלן, זאגט ער זאגט דער מחבר ער דארף באצאלן אפילו ביי זה לא נהנה וזה לא חסר, אויב איך בין מוחה לכתחילה. נו נאך א שאלה, דא נאך א, די גמרא ברענגט דארטן א עטליכע עטליכע ראיות, נאך א ראיה נאך א די גמרא אינטערעסאנט איז צו אויב וויבאלד די חיוב, לאמיר מסביר זיין אזוי. ס'איז דא א דין הנאה, הנהנה מחבירו, איך האב הנאה פון דיר, אפילו ס'האט א שוויות ממון, יא, איז נארמאל איז דא א חיוב אלס נהנה, איך האב הנאה פון דיר דארף באצאלט געלט פאר, אבער דער איז דא, איך בין סוף כל סוף באלד די ס'קאסט דיך גארנישט, ווייל די דירה שטייט נישט ביים פארדינגען ער איז גאר, איך מיין אז מען פטור, איז א מידת דן, אבער די רגע וואס ס'איז דא א שטיקל הפסד, למשל, איינער וואוינט אין א דירה א שטיק צייט, ווערט די ווענט פארשמירט, ס'ווערט אביסל שווארץ, ס'ווערט פארכמארעט, יא, איך קאסט עפעס געלט. אפילו למשל דירה געלט קאסט 2000 דאלער, די איבערפעינטן די פארכמארען קאסט 100 דאלער צו איבערפעינטן, נישט קיין גרויסע זאכן, נישט קיין גרויסע זאכן. שטייט די גמרא, מגלגל עליו את הכל, דארף שוין באצאלן די גאנצע. סאו נאכאמאל, דער בעל הבית האט א דירה, ס'איז זיין דירה, ער האלט עס נישט ביים פארדינגען, ס'איז זיינס, לא קיימא לאגרא. דער דער וואס קומט וואוינען וואלט יא געווען גרייט צו באצאלן געלט ווען מ'בעט אים. יא איז ער פטור, אבער אויב ס'ווערט אביסל אפגעשמירט די ווענט, ס'ווערט אביסל ווייט פון וואוינען, ס'ווערט אזוי, איז די הלכה איז דארף ער יא באצאלן, דארף ער יא באצאלן די גאנצע. וואס איז די הסבר פארוואס טאקע? די הסבר איז, די הסבר, אזוי תוס', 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 די ראש האלט אז נאך כמה ראשונים, וואס איז די הסבר? דער איז אזוי, די לעולם ווען נישט אז ס'איז מידת סדום, וואלט איך געהייסן באצאלן, זענען עס לא חסר. ס'איז פשוט א שלעכטקייט, יא, יענער האט געוואוינט, דו האסט א דירה וואו דיין דירה איז שטייט ליידיג א גאנצע חודש, וואס באדערט דיך א איד וואוינט דארט? דערפאר האב איך פריער געזאגט, אויב ער מאכט היזקות איז עפעס אנדערש, ברעט איך, אויב ער מאכט גארנישט קיין היזק, אבער אויב ס'ווערט אפגעשמירט, עפעס ווערט אפגעשמירט, אפילו די היזק איז 100 דאלער, די דירה געלט איז 2000 דאלער, אבער קיין מידת סדום איז עס שוין נישט, קען איך שוין תובע זיין כל מה שנהנה. קען איך תובע זיין כל מה שנהנה, און ממילא קען איך שוין נעמען די גאנצע געלט, איר פארשטייט וואס איך זאג? ממילא נאכאמאל, בעצם נהנה איך האב הנאה פון דיר א שוויות ממון וואס איך מ'צאלט דיר פאר געלט, און איך וואלט געצאלט דיר פאר געלט, דאס אליין קען מען אויך מחייב זיין, נאר דא ווייל יענער איז לא חסר, איז דא די מידת סדום, סתם א רשע פארוואס ווילסטו נישט? אבער אויב כ'האב א שטיקל הפסד, אפילו די הפסד איז א דבר קטן, קען איך שוין. יא, אט דאס איז יא, דאס איז ציבור פרטי, מיין קומט פראקטיש מיין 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 מציאות איז נישט אזא פשוטע זאך, ווייל ווייל די זאך אז ס'ווערט עפעס קאלט לא ימלט אז ס'קאסט, ניין, די נפקא מינה, יא, נפקא מינה, למשל דער רמ"ע האלט נישט אזוי, דער רמ"ע, דער רמ"ע הר הלוי, רמ"ע איז געווען, ער איז געווען די צייט פון א דור פארן ראש, יא, תלמיד פון רמ, ער איז געווען א תלמיד פון רמ רוטנברג, א חבר פון ראש איז געווען דער רמ"ע, דער רמ"ע, דער רמ"ע האלט נישט אזוי, דער רמ"ע האלט, ניין, אז אפילו ס'ווערט אביסל אפגעשמירט, קענסט נאר מאנען וויפיל ס'קאסט די expense, יא, ער זאגט עס קאסט דירה געלט, עס קאסט עלעקטער. וואס? יא יא, נאו נאו, לויט די רמ"ע ניין, אבער לויט די רמ"ע קען איך נאר מאנען פון דיר וויפיל ס'האט דיך געקאסט, נישט די גאנצע, לויט תוספות לויט די רא"ש קען שוין נעמען די גאנצע, וואס איז די נקודה? ווייל תוספות און רא"ש לערנען א מידת סדום נהנה איז א מחייב, נו איך האב הנאה פון דיר דארף איך באצאלן א זאך וואס קאסט אלס שוויות ממון, נו נו וואס ביסטו א רשע, אויב איך האב א שטיקל הוצאה איז ממילא יא, מה שאין כן דער רמ"ע לערנט נישט, דער רמ"ע לערנט א בשלמא די חלק די הוצאה יא אבער נישט די גאנצע, שוין איין וואס? געווענליך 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 יא, כ'זאג ס'איז א שיטה וואס ווערט נישט דערמאנט אין שולחן ערוך, געווענליך זאגט מען נישט אין קונטרס קומט איז דא גאנצע כללים, נישט יעדע שיטת יחידאה נעמט מען אן, יא אבער למעשה די בית יוסף ברענגט דאך יא, די טור ברענגט די שיטת הרמ"ע, די טור, די בית יוסף ברענגט עס אראפ, ממילא לכאו' קען מען זאגן קומט לכאו', וואס? יא, איך ווייס נישט די ראש אבות אבער מגלגל את הכל, מגלגל את הכל קען שוין נעמען די גאנצע. יא יא איז איז האט איין יוצא מן הכלל נאך נאך א כלל נאך א נאך א יוצא מן הכלל שטייט אויך צו צו א גמרא דער דער רמ"א ברענגט עס אראפ להלכה אויב דער מחבר ברענגט עס אראפ להלכה אויב אויב דער tenant האט האט מגלה דעת געווען אז ער וואלט געווען ער טרעפט א ליידיגע א ליידיגע דירה און ער איז אזא מין מענטש ער וועט נישט שלאפן בהכנסת אורחים אויב ער האט נישט קיין דירה האט ער געהאט אין האטעל אריין ער וואלט באצאלט נאר ס'איז בחינם, און פארוואס נישט? איז אויב ער האט מגלה דעת געווען און געזאגט פאר עמיצן א ווארט אז בעצם איך וואלט געווען גרייט אויף צו באצאלן געלט, גילה דעתו אז ער איז מסכים צו באצאלן, אפילו נישט געזאגט נישט פאר בעל הבית, ער האט גילה מגלה דעת געווען אז אפילו פאר געלט וואלט וואלט אויך קענען באשטיין צו, אפילו ס'קאסט געלט וואלט אויך געוואוינט, איז וואס איז אויך די הלכה וואס אז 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 ס'איז נישטא קיין מידת סדום, קען מען כופה זיין, קען מען הייסט מען באצאלן. נאכאמאל, ווען ווילאנג דער נהנה האט נישט געזאגט בפירוש איך האלט מיך גרייט צו באצאלן געלט, יא איך זאג איך זעה נישט לכאו' ס'איז פטור, אבער אויב דער נהנה האט מגלה דעת געווען אז ער איז יא מסכים, ער מסכים וואס? אז ס'וואלט געקאסט געלט וואלט ער באצאלט. אזאנע ווערטער, אפילו ער האט נישט גערעדט מיטן בעל הבית אליין, ער האט זיך נישט מחייב געווען, גילוי דעתו, גילוי דעת איז גענוג, אבער וואס אז ס'איז נישט קיין מזדמן דארף מען שוין. אה, יעצט, ווארט, ווארט, לאמיר זען, איז דא א שאלה, דער בית יוסף ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה, וואס זאגט ער, א איד האט א דירה, א איד האט א דירה, ס'איז זיין דירה, א איד, איך האב, מיין דירה, יא, ס'איז מיין דירה, בקיצור, איך האלט עס נישט ביים פארדינגען, ס'איז מיין, איך האלט עס נישט ביים אריינברענגען מענטשן דא, און, און, און איינער קומט, און יענער, יענער איז יא גרייט צו באצאלן, יענער איז יא גרייט צו באצאלן, יעצט איז געגאנגען מיין שכן, און האט אפגעשפ ביים שכן האט געזאגט פאר די מענטש אז קום אריין דא אין די דירה דער בעל הבית דער בעל הבית איז ער וויל עס פארדינגען און האט אפגעשמועסט א פרייז מיין שכן נאך מיין שכן האט געזאגט פאר פאר א מענטש די קענסט אריין קומען דא עס קאסט 2000 דאלער א חודש יא קענסט קומען דא יא איך האלט נישט ביים פארדינגען די גאנצע יא איז דא וואס איז די שאלה די שאלה קומט אויס ער ער אה איז די שאלה שפעטער האט זיך ארויסגעשטעלט אז אז ער איז נישט די בעל הבית, די אנדערע איז די בעל הבית, דארף ער אים געבן צו דארף נישט געבן? נאכאמאל, ווייל כלפי די בעל הבית איז ווייטער זה נהנה וזה לא חסר. כלפי די בעל הבית איז זה נהנה וזה לא חסר. נאר צופעליג דא, דער דער וואס איז אריינגעקומען, ער האט מסכים געווען צו באצאלן ווייל ער האט געמיינט אז ער איז די בעל הבית. אבער סוף כל סוף ס'איז נישט די זעלבע מענטש. יא יא דאס די גמרא זאגט, די גמרא רופט, איך מיין די ראשונים, א שוכר בית מראובן, יא ונמסר של שמעון, עס מאכט מיר א צווייטן. דארט הלכה דארף יא באצאלן. דארט הלכה וואס ער דארף אים יא באצאלן, און ער דארף באצאלן די געלט פאר וועמען? פאר די אמת'ע בעל הבית. און דארט שטייט אפילו די ערשטע האט ער געגעבן א ביליגע פרייז, ביליגער ווי געווענליך, יא, און די אמת'ע פרייז איז מער, קען אים די צווייטע מינימום די גאנצע געלט, די וויפיל מען געבט פאר. אויך די, וואס איז די געדאנק? די געדאנק פארוואס? ווייל, נאכאמאל, עס האט א market פרייז, די ערשטע האט אים געזאגט א ביליגערע פרייז, ביליגער, יא, און ווען ער דארף באצאלן פארן צווייטן מוז ער באצאלן די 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 פולע פרייז וויפיל ס'האט א שוויות אויפן, יא, די אמת'דיגע פרייז, יא, פארן בעל הבית אליין, יא, יא, איין מינוט. נאך א אינטערעסאנטע הלכה, איך שטייט אין הלכה, מיינט נישט מען דארף אזוי טוען, אבער איז א אינטערעסאנטע חידוש אין הלכה, איז א חידוש הלכה, דער רמ"א פסק'נט ביי זה נהנה וזה לא חסר דארף מען נישט באצאלן, יא, ער זאגט אזוי, ואם, אה. אינטערעסאנט א חידוש, דער רמ"א זאגט אינטערעסאנטע זאך, ביי זה נהנה וזה לא חסר, למשל א איד, א איד האט זיין אייגענע, איך כאפ מיין אייגענע דירה, ווייל היינט קיין מיין מענטש זיין דירה ווי ער וואוינט פארדינגט מען נישט, ס'איז דאך מיין דירה, איינער האט א אייגענע דירה ער וואוינט דא, און און קומט דא א איד פון, און איך האלט נישט ביים פארדינגען, קומט א איד וואס ער זוכט ווי צו איינשטיין, און ער איז יא גרייט צו באצאלן געלט, יא, און ער וואוינט ביי מיר בחינם, ער וואוינט ביי מיר בחינם איז וואס איז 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 ער דארף נישט באצאלן, ער וואוינט ביי מיר בחינם איז איז מיט די סדום דארף נישט באצאלן, לייגט צו די רמ"א זאגט די רמ"א אינטערעסאנטע לשון, די לשון דא, די לשון הרמ"א דא סעיף ו' זאגט די רמ"א אזוי, אה. איז דער מחבר זאגט אם אותה חצר, כאפט א, מיינט די די הויז איז אינה עשויה לשכור, אינו צריך להעלות לו שכר, יא אויב דער בעל הבית וואלט נישט גענומען קיין געלט אפילו אף על פי שדרך זה לשכור במקום לעצמו, שזה נהנה וזה לא חסר, לייגט צו די רמ"א א חידוש גדול אויך אויף א מרדכי. אף על פי שהוציא את בעל הבית בעל כרחו מן הבית והוא דר בו, אפילו פלאים, דער רמ"א ברענגט ער האט א מעשה, אה. הערט א א איד וואוינט ביי זיך, קומט א גאסט פון ערגעץ אנדערש, ער האט נישט וואו צו איינצושטיין, כאפט ער אן די בעל הבית און ווארפט אים ארויס, און ער קומט וואוינען דארט. וואס? אה אה, לכאו', ער פרעגט גוט, לכאו', ווייל די מחבר פרעגט אזוי, אויב ער זאגט צא ולא יצא חייב ליתן לו כל שכרו. דא זעט אויס האט ער נישט געזאגט, לכאו' מיר זענען גערעכט, לכאו' דער רמ"א רעדט אף על פי שהוציא את בעל הבית בעל כרחו מן הבית והוא דר בו, איז דארף ער נישט באצאלן, על זה נזלו חסר, לכאו' די, וואס? ניין, יא, וואס זאגט, ניין. ס'איז א חידוש גדול, א מורא'דיגע חידוש, חידוש גדול ונורא דאס, אז ווייטער, מ'טאר דאס נישט טון, איך וויל האבן קלאר, אלע זאכן וואס מ'רעדט דא, מ'טאר דאס נישט טון, למשל, מ'וועט באלד רעדן, א חידוש צו א קרקע מיט א מיט א מטלטל, מ'טאר דאס נישט טון, וואס? א גנב, יא, יא, אה, ניין, ווייל די גמרא זאגט אין מסכת בבא קמא די לעצטע פרק איז דא א מחלוקת רבי אליעזר מיט חכמים צו קרקע נגזלת קרקע אינה נגזלת, איז דא ראשונים וואס לערנען קרקע נגזלת איז נישטא קיין דין פון לא תגזול. אבער תוס' אין אנפאנג גייט זיי נישט אזוי בפירוש נישט אזוי, ווייל אין פסוק שטייט לא תחזיק גבול אשר גבלו ראשונים א קלאר קלאר ביי קרקע איז אויך דא דין, אפילו קרקע אינה נגזלת האט נישט קיין דיני גזילה, די חיוב אחריות צו קונה בשני די די שטאם די אלעס איז נישט דא, אבער אבער די מציאות פון פון וואס הייסט עס פון די מציאות די איסור לא תגזול איז דא, כ'מיין איך גיי אריין איך גיי וואוינען ביי מיין שכן שלא מדעתו א גנב בין איך. איך האב נישט קיין דיני גזילה, חיוב אונסין, די אלע הלכות נישט דא, אבער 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 וואס הייסט אבער איך טאר דאס נישט מאכן, דאס זאג איך, מען רעדט אלעס, אוודאי קיין צדיק איז ער נישט, אבער אינטערעסאנט, זאגט די רמ"א אינטערעסאנט, א איד וואוינט ביי זיך אין די דירה, קומט א א גאסט פון אויסלאנד, א וואו צו וואוינען, ער כאפט אים אן ווארפט אים ארויס, און ער וואוינט דא, דארף ער נישט באצאלן, ער טאר דאס, נאכאמאל, ער טאר דאס נישט טון, אבער דארף ער נישט באצאלן. אה יא יא אזוי למעשה יא יא אה יא למעשה למעשה אזוי היינט וואס איז אנדערש קודם איז דא שחיסית השייסע די ווענט ווערן שמוציג אויב אויב די ווענדט זיך ווי לאנג מען וואוינט דארט אויב מען וואוינט א טאג צוויי ווייס איך נישט די שחיסית השייסע נאכדעם די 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 אויב ס'קאסט לעקטער אבער ניצט נישט קיין לעקטער, אבער עס קאסט לעקטער, קאסט גאז, עפעס אנדערש, אבער נישט גענוצט די לעקטער, נאר די וואוינען אליין, און לאמיר זאגן ס'איז א קורצע צייט ס'נישט קיין שחיסה דשייסה, עס ווערט נישט שווארצע ווענט, און עס ווערט נישט אפגעריבן די קארפעט, עס ווערט נישט, בקיצור אז ס'נישט דא קיין הוצאות בעצם, יא, איז איז לכאורה, איז אפילו האט ער אים ארויסגעווארפן פון שטוב, נו ער טאר דאס נישט מאכן, ער איז א גנב, אבער באדן געלט קען מען נישט. א קינד גייט אין קעמפ אן רעדזשיסטערן, און ס'איז דא אסאך עקסטרע בעטן און גארנישט פארלוירן, און עסן. אה, יא, זייער זייער גוט. איך וואלט צוגעקומען צו אן אנדערע שאלה וואס די עולם פרעגט. יא. ווארט, ווארט, יא, יא. אה. יא, יעצט אזוי, איך וועל זאגן אן הקדמה און איך וועל צוריק וואס איך וויל צוקומען. די כללים, געדענק, אין די תורה איז דא א לאו פון לא תגזול, לא תגנוב ולא תגזול, א גזלן, נאכדעם איז דא קניני גזילה. למען די הלכה איז למשל, א לשון הגמרא, ס'איז א גמרא בבא קמא, דף צדיק ו', איינער האט א האט א שיף, היינט האט א קאר, כ'האב נאר היינט האט א קאר איז אזוי ווי א שיף, יא, איינער נעמט זיין חבר'ס קאר און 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 ער פארט פארט זיך ארום מיט דעם, ער פארט, ער נוצט שלא מדעתו, יענער איז נישט מסכים, איז ער שוהה שלא מדעת, איז א גנב, ער האט עס גענוצט א גאנצן טאג, און לאמיר זאגן דינגען א קאר א טאג קאסט דאך הונדערט דאלער למשל, יא, איז די הלכה איז, הלכה ער איז א גנב, געדענק ער איז א גנב, ער איז פסול לעדות, ער איז א גנב, אבער למעשה באצאלן דארף מען נישט. פארוואס א צווייטע א צווייטע פארוואס נישט אלס זענער איז לחסר אלס קנין גזילה אין די תורה שטייט והשיב את הגזילה אשר גזל דרש'נט חז"ל אשר גזל מ'דארף דארט צוריקגעבן די גזילה אליין אויב נישט א שני דארף מען נישט באצאלן השתמשות אויך נישט איז א גנב איינער נעמט הערטס להלכה איינער נעמט צו זיין חבר'ס קאר שלא מדעתו און ער פארט ארום אויב ער האט געפלאנט די גמרא זאגט אזוי אויב ער האט געפלאנט צו באצאלן. ער נעמט נישט אלס גזילה, קלאר ער האט נישט געפרעגט, אבער ער האלט אז ביים באצאלן די השתמשות דארף ער באצאלן השתמשות, אויב איז געפלאנט צו גנב'נען, אדער זיין שוהה שלא מדעת איז נישט צו באצאלן, אדער סתם צו גנב'נען, און ער האט עס גענוצט א טאג צוויי דריי טאג, דארף ער נישט באצאלן, השתמשות טאר מען. יא יא. גערעכט יא יא, חיזוק. יא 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 די גמרא איך האב נאר געכאפט די גמרא כאפט רעדט פון א שיף די גמרא אויף א שיף איז נישט דא א שיף וואס פארט אויפן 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 טייך יא יא איך האב נאר געכאפט א משל אז דא א מצוי א בייק א בייק האט גענוג א בייק יא איך כאפ א משל יא. ניין און דא אין דעם פרט נישט קיין אויף די גמרא זאגט אין בבא. ס'איז דא א פאנזי סקים און געפארן 20 יאר, אז ביסט געפארן מיט צען יאר האסטו געמאכט געלט, אז ביסט געפארן 20 יאר ביסטו אין דר'ערד געגאנגען אין דר'ערד אריין, די ערשטע די וואס איז געווען די ערשטע צען יאר זיי זענען גנבים, קיינער האט נישט געזוכט, זיי זענען מער געזוכט, מ'האט געקראגן געלט, ער האט צוריק געגעבן די געלט, ווי אזוי איז א גנב? יא, ס'איז א אנדערע סארט, יא יא, ס'איז א אנדערע דעפארטמענט, ס'איז א שמועס, ס'איז א לאנגע שמועס, יא יא יא, ס'איז א אנדערע, יא, ס'איז א גאנץ אנדערע נושא, יא, איצט רעדן מיר סתם נוצן, און מיר רעדן יעצט נאר נוצן יענעמ'ס זאך, אדער א קרקע, א דירה, אדער מטלטל, איך רעד, איך רעד, ס'איז א שמועס, ס'איז א לאנגע שמועס, אבער למעשה, מיר רעדן פון אזוי, מיר רעדן די עיקר, נוצן יענעמ'ס זאך שלא מדעתו, א זאך וואס נארמאל צאלט מען פאר דעם געלט, א דינגען א קאר, לאמיר זיך איך האב מקדים געווען, איז א ביי מטלטלין איז דא דיני גזילה, דא דיני גזילה, א חלק פון דיני גזילה דארף נישט האבן קיין השתמשות, די מאסט א תוקף ספינתו של חברו, ער האט צוגענומען יענעם, און ער איז ארום געפארן א וואך צייט מיט די שיף, דארף נישט, קיין השתמשות דארף ער נישט באצאלן, אויב די שיף איז געווארן אפגעריבן, אפגעריבן א זאך וואס מען דערקענט דארף ער באצאלן, אבער די השתמשות דארף ער נישט באצאלן, דאס איז ביי מטלטלין, ביי קרקעות, קרקעות אלס דעם איינער האט יא געדארפט באצאלן, ביי קרקע אינה נגזלת. ס'איז נישטא קיין קנין, ס'איז נישטא קיין קנין גזילה, וואלט איך, נאכאמאל, מען טאר דאס נישט מאכן, געדענק, מען טאר דאס נישט מאכן. ביי וועמען? אויב ס'איז קיימא לאגרא. ס'איז קיימא, ביי קרקע. ס'איז צוויי דעפארטמענט, איין חלק זענען זיי לחסר. צווייטע חלק, אונזער איז דא א דין נישט, בכלל השתמש, א משתמש בשל חברו. יא, משתמש בשל חברו מיינט ס'איז קיימא לאגרא און עביד למיגר. איינער האט א, יא, איינער האט א קאר וואס וואס ער שטייט צו פארדינגען, ער פארדינגט עס פאר געלט, יא, ער פארדינגט עס פאר געלט, און דער איז געקומען און האט עס גענוצט שלא מדעתו, אויב ער האט געפלאנט נישט צו באצאלן איז ער א גזלן, איז אפילו, יא, איז אפילו זה נהנה וזה חסר דארף אויך נישט באצאלן, השתמשות. דאס איז א גזירת גזירת הכתוב. ס'איז נישט א מידת סדום. א קאר, איך האב א קאר וואס עס שטייט צום פארדינגען, און וואס, און יענער איז געקומען האט עס צוגע'גנב'עט, איך בין נישט גענוצט שלא מדעתי, און ער איז א מענטש וואס ער וואלט געצאלט געלט פאר, איז אויך פטור, ווייל אויב כ'האב נישט געפלאנט צו באצאלן, אויב כ'האב געפלאנט צו באצאלן בין איך א סוחר, דארף איך באצאלן, כ'האב נישט געפלאנט צו באצאלן בין איך א גזלן, א גזלן קען נישט השתמשות. דאס דאס איז ביי מטלטלין. די זעלבע ביי קרקע איז נישט אזוי. קרקע אינה נגזלת, יענער האט א דירה וואס עס שטייט צום פארדינגען, און איך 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 קום אריין, איך האלט ביים באצאלן, איך וואלט געווען גרייט צו באצאלן, נאר דא צו בחינם קום איך. יא, איז איז זה נהנה, זה נהנה וזה חסר, זה נהנה וזה חסר דארף מען באצאלן, אבער זה לא נהנה, זה נהנה וזה נהנה וזה לא חסר, בין איך פטור, בין איך פטור אז מידת סדום. אבער דארט איז נישטא קיין קנין השתמשות, פארוואס? ווייל קרקע אינה נגזלת. דערפאר שטייט שולחן ערוך א עבד, מיר פסק'ען אז ס'איז גאנץ שס, עבדים הוקשו לקרקעות, יא? והתנחלתם אותם לפניכם ולאחריכם, א פסוק דארט פרשת איז א עבר עיקר קרקעות, איז די גמרא איז א גוי'אישע גמרא, די גמרא איז א גמרא אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט א עבד, אמאל היינט מען פארשטייט שוין א עבד מיינט, א עבד איז אזוי ווי א חמור בעצם, מיין חמור, איז דא א חמור אויף פיר פיס, א חמור אויף צוויי, בעצם אלס עבדות, עבד איז מיין חפץ. יעצט איך האב א עבד, פונקט יעצט שטייט ער ליידיג, יעצט איז א ליידיגע צייט ער טוט גארנישט, איז געקומען א צווייטן כאפט אים אוועק און ער צווינגט אים צו ארבעט פאר אים, און נעמט אים פאר צוויי דריי שעה מאכן א דזשאב פאר אים, א פרעמדע מענטש, ער איז א גנב טאר דאס נישט מאכן, אבער ווייטער, ווייל עבד עיקשי לקרקעות בעצם איז וואס? וואלט געזאגט די הלכה. איז אויב ס'איז לא קיימא לאגרא, איך האלט נישט ביים פארדינגען מיין עבד, ער איז מיין באדינער, איך האלט נישט איך האלט נישט ביים עבד ביים פארדינגען, איז זה נהנה וזה לא חסר, זה נהנה, איך האב א, דער וואס האט גע'גנב'עט דעם עבד, אויב נישט אים נעמט ער א גוי פאר צען דאלער א שעה, ער האט הנאה געהאט, אבער למעשה ער איז לא חסר, איז זה לא חסר איז מען פטור, די גמרא לייגט צו אבער הסבר, די סמ"ע מוטשעט זיך דא, די גמרא לייגט צו א הסבר פארוואס, די גמרא זאגט הסבר ווייל. דער בעל הבית האט הנאה, א עבד וואס שטייט ליידיג ווערט פויל. יא, ער הערט, א עבד וואס יא, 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 די גמרא זאגט, א עבד וואס שטייט ליידיג, ער לערנט זיך אויס צו פוילעצן, איז ניחא ליה לבעל הבית אז דו זאלסט אים נוצן כדי ער זאל נישט שטיין ליידיג. איר הערט זיך דא? און ממילא קומט אויס דאס מאכט אז וואס? אז אז דאס מאכט אז איך זאל נישט דארפן באצאלן. דאס מאכט נישט דארפן באצאלן פארוואס איך נעם אן די בעל הבית האט אויך הנאה סוף כל סוף. ס'איז לא חסר, ס'איז לא חסר ווייל ביי דעם מאמענט דער בעל הבית נוצט אים נישט, ער וויבאלד ער האט הנאה אז קומט איז ביי מטלטל איז דא ביי מטלטלין און ביי קרקעות איז ביי מטלטלין איז די הלכה אז וואס אפילו ס'איז קיימא לאגרא איז עביד למיגר אויב כ'האב נישט געפלאנט צו באצאלן ווער איך א גזלן, א גזלן צאלט נישט קיין השתמשות. ווייל איך האב גענוצט די חפץ א גאנצן טאג א גאנצע וואך, איך צאל נישט קיין השתמשות, איך בין חייב איך בין חייב באונסין, אפילו עס פאסירט א אונס גמור, עס קומט א בליץ, איז דארף איך באצאלן, גזלן איז חייב באונסין, אבער השתמשות צאל איך נישט, יא, מה שאין קרקעות, קרקעות איז עבד עיקשי לקרקעות, איז נישט דא קיין דין קנין גזילה, קנין גזילה ממילא איז אלס השתמשות וואלט איך יא געדארפט באצאלן, קומט אריין די פרשה פון זה איז לא חסר, זה לא חסר, יא, זה איז לא חסר, אבער דער רמ"א איז א גרויסער חידוש. דער רמ"א טענה'ט אבער ביי זה איז לא חסר, אויב אפילו האט אים אנגעכאפט און ארויסגעשלעפט פון שטוב, ארויסגעווארפן פון שטוב און ער קומט דא וואוינען במקומו, איז אויך דא, טאר דאס נישט מאכן, אבער באצאלן דארף מען נישט, באצאלן דארף מען נישט, פארוואס? ווייל יא, יא, נאך איין זאך וואלט זאגן א מינוט, יא. יא, פיין. יעצט למעשה, ס'איז נוגע נאך אפאר זאכן. די גייען. איז די יסוד הדבר אז נהנה איז מחייב, א נהנה א נהנה איז מחייב, איז דא א רמ"א, דא א רמ"א שפעט. רמ"ו, א רגע, א רגע. יא. יא, איז דא, כ'מאך א תמצית וואס כ'האב דא געזען, למעשה איז דא א רמא אין סימן רמו, איך האב ביז יעצט גערעדט אין שין סמך ג' הלכות גזילה, דא די רמא איז אין הלכות פורענות, די רמא זאגט א אינטערעסאנטע זאך, קען זיין א הלכה, איך טרעף א איד אויף די גאס, און איך פרעג אים דו האסט וואו צו עסן? ניין, okay, קום ביי מיר עסן, קום, ער קומט ביי מיר, איך געב אים א פעסטע סעודה, נאך די סעודה זאג איך אים עס קאסט פופציג דאלער. וואס זאגט איר צו דעם? הא? איך האב קיינמאל נישט געזאגט פאר בחינם, קום עסן, האסט נישט וואו צו עסן, קום ביי מיר עסן. און איך האב נישט געזאגט פאר בחינם. יא, זאגט דער רמא רמו, ער דרש'ט א רמא, האומר לחבירו אכול עמי צריך לשלם לו, ולא אמרינן מתנה קא יהיב ליה. יא, איר הערט? און מה ידעו נאך שפעטער, איר האט אמאל אזא האקעלע זאך, איינער האט צוגעזאגט קעסט פאר זיין איידעם צען יאר, איינער האט גענומען אן איידעם, חתונה, זאגט צוגעזאגט קעסט, למעשה איז אראפגעגאנגען די צען יאר, האט ער ווייטער ממשיך געווען, ער געט, אמאל קעסט איז ווי היינט, קעסט איז געווען, די איי, מען האט געגעסן ביים שווער אינדערהיים, אזוי פלעגט זיין קעסט, מען האט געגעסן ביים שווער, בקיצור ער האט צוגעזאגט צען יאר קעסט, למעשה מען האלט שוין נאך די צען יאר, און און די איידעם עסט ווייטער, נאך צוויי דריי יאר זאגט דער שווער, ר' ברוך דו דארפסט מיר באצאלן, איך האב נאר געגעבן צען יאר. זאגט דער רמא דארף ער באצאלן, זאגט דער רמא מי שמאחר לחתנו יותר מזמן שקצב, יא, צריך החתן לשלם לו, ער דארף אים באצאלן, איז דער רמא מאכט דא א חילוק צו וואס ער עסט און וואס די טאכטער עסט, וואס די טאכטער עסט דארף ער נישט באצאלן, וואס ער, אבער קומט די אינטערעסאנטע זאך קומט אויס, דא קומט איך רוף איינעם ביי מיר עסן, איך האב אים גארנישט געזאגט, און ער עסט דארף ער באצאלן, פארוואס איז שטייט אין די פוסק. יא, די לשון יא. אה. לא יא, מזונות אשתו דארף ער נישט באצאלן. מזונות זיינס יא און די מזונות יא. פאר לכאו' סתם סתם א אומדנא אז מסתם פאר די אייגענע טאכטער איז זי יא מסכים. יא. לכאו' דאס איז לכאו' די ווארט ווייל זיין אייגענע טאכטער אבער על כל פנים איז וויאזוי שטימט דא לכאו' לכאו' לכאורה טענה'ט אזוי, איז די שאלה אז די רמא פסק'נט דא, דאס איז אין רמו, דער רב דער רמא אין שס"ג פסק'נט, יא, דער רמא פסק'נט ביי אונז אז וואס? אז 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 איינער אז זה נ יא, לפי המבואר ברמא, האומר לחבירו דור בחצרי, אה. יא, אה, איז אזוי, איז אז די רמא, די רמא וואס, וואס, די וואס איך זאג, די סתירה פרעגט די קצות דא אין רמו, אז ס'איז א סתירה פון רמא, די רמא פסק'נט, איינער קומט זאגט ביי מיר, קום ביי מיר וואוינען, ס'איז צוויי משלים, איינער, איך האב א דירה וואס שטייט צום פארדינגען, איז זאג איך איינער, קום ביי מיר וואוינען, קום ביי מיר וואוינען, און למעשה ער קומט, ער איז אזא מענטש וואס ער וואלט נישט געצאלט קיין געלט, איך האב א דירה וואס ס'שטייט צום פארדינגען, ער האלט נישט ביים פארדינגען, ער וואלט נישט באצאלט קיין געלט, ער איז א לא נהנה, און איך זאג קום עסן ביי מיר, קום עסן ביי מיר, קום שלאפן ביי מיר, קום וואוינען ביי מיר, איך זאג די רמא דארף איך נישט באצאלן. דא דא רמא אין שס"ג, דא רמו זאגט רמא עסן, איך בעט דיך קום ביי מיר עסן, און איך האב נישט געזאגט וועגן באצאלן, שפעטער בעט איך אים באצאלן, דארף איך אים יא באצאלן. פרעגט די קצות וויאזוי שטימט די צוויי זאכן? יא, אלא מאי, אלא מאי טענה'ט די קצות, די חילוק איז, מוז מען זאגן די חילוק אזוי, דא ביי עסן רעדט מען, דער מענטש האט נישט וואס צו עסן, מסתם וואלט ער באצאלט, א מענטש וויל נישט בלייבן הונגעריג, איז ער איז א נהנה, איך רוף איינער קום ביי מיר עסן, האט נישט וואס צו עסן, איז איז ער א נהנה, פארוואס איז ער א נהנה? ווייל ווייל ער וועט נישט בלייבן הונגערן, מה שאין כן די רמא אין שס"ג רעדט גברא דלא עביד למיגר, מיינט מען אז וואס? אז ווען ער האט נישט וואו צו וואוינען ער וואלט נישט באצאלט קיין געלט, דעמאלטס איז די הלכה אז וואס? אז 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 מען פטור, יא? דאס איז די חידוש פון די צוויי רמא'ס. איז דא א קשיא, די קשיא איז אז וואס? די די די. אה, עס ווערט אויס אויסגע, איך הער, יא. די זאך ווערט, עס פעלט די זאך, ס'ווערט זאך, ס'איז אנדערש ווי, יא, די איז, ניין, איז דא עפעס, איז דא א גמרא אין מסכת חולין, אין מסכת חולין דף קל"א איז דא א גמרא וואס זאגט די חולין אז איינער האט געהאט, די מלך פלעגט נעמען למשל פון יעדע מענטש א tax, פלעגט ער גענומען א געוויסע סכום תבואה האט ער גענומען, טויזענט פונט תבואה האט ער גענומען, א איד האט געהאט צוגעגרייט א בארג פון מעשר, מפריש געווען מעשר, ס'איז געווען מעשר, און דער מלך איז געקומען, האט דער מלך צוגענומען די מעשר, געמיינט אז ס'איז זיינס, דער מלך צו, בקיצור, א איד האט געהאט צוגעגרייט א גאנצע בארג מיט תבואה, וואס ער האט שוין געמאכט א שם מעשר, מעשר, מעשר דארף גיין פארן לוי, למעשה איז געקומען דעם תם המלכות, און אריינגעקומען אין פעלד, צוגענומען, ער האט געמיינט אז ס'איז זיינס, צוגענומען אלץ באצאלן פאר די tax, יא, זאגט די גמרא, דארף ער באצאלן. דארף ער באצאלן פאר פאר פארוואס דארפסטו באצאלן? פארוואס דארף איך באצאלן? איך האב דיך גארנישט געטון. איך האב די מלך האט צוגענומען די מלך האט צוגענומען א 1000 פונט ווייץ וואס איז מעשר ראשון, ס'איז נישט מיינס, זיי האבן געמיינט אז ס'איז מיינס, און למעשה יעצט קומט איז לכאורה איך בין שולדיג, זאגט די גמרא איך דארף באצאלן, איך דארף צושטעלן נאך 1000 פונט ווייץ פאר מעשר, איך דארף עס איבער, פארוואס? לכאורה פארוואס? זאגט די גמרא ווייל קא משתרש עילויה. קא משתרש עילויה מיינט ווייל דו האסט זיך איינגעשפארט, א גדר, יא שפאר, דאס איז די חידוש, משתרש עילויה מיינט מען וויבאלד ווען נישט מען נעמט פון מעשר נעמט מען דיינס, איז כאילו כאילו דיינס איז דא ליגט דא, פארשטייסט וואס איך מיין? ממילא קומט אויס דאס איז משתרש עילויה, דארף מען באצאלן, דארף מען באצאלן, פרעגט אויס א קשיא, די גמרא זאגט דארטן, די גמרא זאגט די גמרא זאגט דארט איינער את מתנות כהונה שלא כ למשל זרוע זרוע לחיים והקיבה איז חולין. א ישראל מעג זרוע מען געבט פארן כהן מען מעג עס עסן כ'מיין ס'איז ממון כהן אבער עס א איד איז געגאנגען האט אויפגעגעסן זרוע לחיים והקיבה פון א כהן איז די גמרא זאגט ער דארף נישט באצאלן ער דארף נישט באצאלן פארוואס ווייל ווייל די גמרא זאגט ווייל ס'איז ממון שאנו תובעים ער דארף נישט באצאלן פרעגט זיך פרעגט וואס איז א חילוק וואס איז א חילוק ווען איך האב אויפגעגעסן זרוע לחיים והקיבה וואס איז ממון כהן זאג איך אז וואס אז אז איך בין פטור איי זאג אויך אזוי ווען איך ווען נישט איך עס דאס, וואלט איך געדארפט עסן פון מיינס. קומט מיט דעם איך האב געגעסן פון דעם כהן, פון דעם חלק הכהן, און פארוואס ביי אנסי בית המלך איז גרנו זאגסטו אז וואס? ווייל אפילו דער מלך איך האב גארנישט מיט דעם, נאר ווייל דורך די, ווען נישט אז מען נעמט פון דעם פון מעשר, וואלט מען גענומען מיינס, הייסט עס אז וואס? משתרש עלי, משתרש עלי, כאילו איך האב אריינגעשפארט, איינגעשפארט הייסט דארף איך עס באצאלן, און ביי עסן אויך אזוי, ענטפערט תוס', אינטערעסאנטע תירוץ, ענטפערט תוס' אז בכלל עפעס אנדערש, ביי די מלכות איך האב נישט קיין עצה, די מלכות נעמט צו, מען קען זיך מען קען זיך שלאגן מיט זיי, ביי עסן קען איך טענה'ן וואס ווען איך האב, איך וואלט געפאסט, והייתי מתענה. פארוואס? דער מלך, ניין, דער מלך האט אים איינגענומען, איך איז שולדיג tax, דער מלך פלעגט נעמען פון יעדער מענטש 1000 פונט ווייץ פאר tax, דא דער מלך האט געמאכט א טעות, יא, דער מלך, ער דארף באצאלן, ער דארף באצאלן פאר די tax, נאר די שאלה וואס האט ער מיט מעשר, פארוואס, פארוואס, דער גוי האט געמאכט א טעות. די גמרא, נו, וואס האטס מיט מיר? משתרש עלי, משתרש קומט אויס, די יסוד פון משתרש מיינט אזא מין זאך וואס ווען מען נישט, מען נעמט יענעמס, נעמט מען מיינס, יא, איז איז כאילו איך האב די זאך דא, אין די פוסקים אין די אחרונים שטייט אויך אבער משתרש עלי היינט כאילו הייסט כאילו מעשר איז געווארן א שותף אין מיינע נכסים, אינטערעסאנטע זאך, איך פארמאג 10,000 פונט ווייץ, מען האט צוגענומען איין טויזענטער פונט פון, משתרש עלי מאכט כאילו ביי מיר ליגט א חלק שותפות. מעשר האט ביי מיר א שותפות, און ממילא איז אויב אזוי וואס איז מיט וואס איז מיט עסן מתנות כהונה, זאגט ער אוי איז מתענה, אבער אזוי פרעגט ער א קשיא, פארוואס זאגסטו דא איינער רופט איינער קום ביי מיר עסן, זאגסט שטייט אין רמ"א, אבער האט אים גארנישט געזאגט פאר בחינם, קען אים מאנען געלט באצאל מיך, זאל ער טענה'ן הייתי מתענה. איך וואלט יא, דאס דאס פרעגט די קצות, יא, איך וואלט געפאסט, איך וואלט געפאסט, אזוי, יא, איז דא די קצות, וואס איז אינטערעסאנט, דאס איז, איז עס משלב וואס מען רעדט, ס'איז טענה'ט אזוי, ס'איז דא א חיוב נהנית, אז א נהנה מחבירו, אי דו האסט הנאה פון מיר אז שוויות ממון, איז דא א חיוב צו באצאלן בעצם. יא, יא, נהנה זיין פון יענעם איז א מחייב בעצם, און ממילא קומט אויס, זאגט ער נישט, איך זאג נישט. אה, יא, תוס' תוס' ווען, יא, ווארט, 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 ער זאגט אזוי, בקיצור, יא, די יסוד הדבר איז אזוי, טענה'ט די קצות אזוי אז עס איז דא צוויי הלכות, איז דא הלכה איך האב הנאה פון דיר פון דיינע חפצים, איז הנאה איז מחייב א דין ממון, איז חוץ פון זה נפש לא חסר, איך האב איך האב הנאה געהאט פון דיינע, למשל דא ווען איך האב נישט ווי צו עסן, דו רופסט מיך עסן ביי דיר, ווען איך האב ממש, ווייל ווען נישט איך וואלט געגעסן. איך וואלט געגעסן, און ממילא, אה, הוא איסור מסנא, זאגט דער תנא הוא איסור מסנא נישט קיין תנא, אוודאי, אוודאי איסור מסנא, אבער סוף כל סוף, א מענטש האט מער הנאה אז ער האט יא געהאט א סעודה ווי ער האט געפאסט, סוף כל סוף, ניין? א מענטש האט געקענט פאסטן, למעשה, למעשה האט מען אים געגעבן א גוטע סעודה, האט ער דען נישט הנאה געהאט? הנאה, הנאה ממונית האט ער אפילו געהאט, ניין נישט אזוי? זאגט ער אזוי, הוא איסור מסנא, לאמיר מסביר זיין, ס'איז דא צוויי נקודות, ווען דער מלך דארף קומט פון מיר צו נעמען 1000 פונט ווייץ אלס מס, אנשטאט צו נעמען מיין געלט האט ער גענומען דעם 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 מעשר, איז דא א דין משתרשה, משתרשה מיינט האסט זיך איינגעשפארט, ווען נישט דאס נעם מיר דאס, יא דאס איז איין מחייב, דער חייב האט נישט מיט הנאה, ס'איז א מציאות, ווען נישט דאס נעמט מען יענעם. און אויף דעם העלפט הוא איסור מסנא. דאס הייסט, אויף דעם האט טענה, ווייל פרעגט דאס א קשיא, אבער אזוי ווען איך עס מתנת כהונה, איך עס מתנת כהונה, וואס ווען איך עס עס נישט דארף איך עסן פאר מיינע תבואה, זאגט אויך משתרשה, איך האב זיך איינגעשפארט, ניין, איך דארף עסן, איך דארף עסן פאר 10 דאלער היינט, איך האב געגעסן פון מתנת כהונה, האב זיך איינגעשפארט, זאל זיין דעם, זאגט דאס אלס משתרשה איז דא א טענה הוא איסור מסנא. יא, אבער ווי מיך מחייב אלס נהנה, איך האב הנאה געהאט בפועל, אויף הנאה נישט דא קיין דין משתרשה. אזוי טענה'ט ער, מיין טענה'ט אזוי, טענה'ט ער טענה'ט, זאגט ער אזוי, ביי מתנת כהונה איז דא א דין סארט דין, די גמרא רופט עס ממון שאין לו תובעין. יא, איז ממון שאין לו תובעין, ווייל ווער, ווייל איז דא 10,000 לוויים, איך קען טענה'ן, דער לוי קומט מיר, מוז איך געבן א צווייטע לוי, א דריטע לוי, איז קומט אויס, איז דער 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 ממון שאין לו תובעין מיינט איך קען נישט ארויסנעמען פון אים קיין געלט. איז דאס העלפט סיי צו פטר'ן פון משתרשה איז סיי צו פטר'ן פון, סיי צו פטר'ן פון, איך מיין פון נהנה. וואס מה שאין כן ווען עס איז נישט קיין ממון שאין לו תובעין, ס'איז געלט פון א פריוואטע מענטש, אזוי ווי דאס, עס באלאנגט פאר אים, אז עס באלאנגט פאר אים, סוף כל סוף איז דא א טענה, אדער האסט הנאה געהאט, די הנאה איז מחייב. גוט, בלייבט אזוי, בלייבט עס דער רמ"א להלכה, בלייבט דער רמ"א להלכה אזוי, אז אויב איך רוף א מענטש צו מיר אינדערהיים צו עסן א סעודה, איך האב נישט געזאגט איך בחינם, אחוץ מ'דארף צולייגן אין רמ"א, דער רמ"א זאגט עס נישט, אויב דער מנהג למשל שבת צו יום טוב רופט מען מענטשן געסט, איז דער מנהג העולם אז מען רופט אן א געלט קען מען נישט האבן שפעטער איך האב געמיינט צו באצאלן, אויב דער מנהג שבת יום טוב עס קומען פרעמדע מענטשן איז דער מנהג אז מען רופט מענטשן צו עסן שבת, איך קען שפעטער, אויב דער מנהג המדינה מען נעמט נישט. אבער אויב ס'איז נישט אזוי, סתם אינמיטן די וואך א מענטש קומט ביי מיר עסן, און איז אפילו יענער יענער האט נישט מ'האט מ'האט נישט גערעדט וועגן באצאלן, זאגט דער רמ"א בכרך צו בעטן אלס נהנה, א נהנה מיך מחייב, אלס נהנה, ס'איז נהנה וחסר, ווייל יענער, ס'קאסט דאך אים געלט, ער קאסט דאך אים געלט, די עסן קאסט אים געלט, ס'איז חסר און נהנה דארף ער באצאלן. און די די טענה פון איסור מסנא העלפט נישט ווייל העלפט נאר ביי אראפצונעמען די טענה פון משתרשה, אבער ס'האט ווי נהנה מחייב, יא. שוין נאך איין ווארט. איך האב נאך א נאך איך קען דאס איז נוגע צו כמה וכמה הלכות די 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 איך האב פריער גערעדט וועגן דעם וואס זאגט איר נאכאמאל איר געדענקט די אלע זאכן לכתחילה טאר מען עס נישט מאכן אלץ איז די שאלה בדיעבד צו מען דארף באצאלן וואס זאגט איר צו דעם א שאלה מענטשן פרעגן די באס פארט ס'פארט די באס יא די באס פארט שטעלט זיך ביי יעדע סטאנציע יעצט איך קום ארויף אויפן באס איך באצאל נישט יא, איך, אזוי, ער קען מוחה זיין איך זאל נישט ארויפקומען. איך בין ארויפגעגאנגען, איך בין געפארן אפאר סטאנציעס און איך גיי אראפ. יא, דארף איך באצאלן צו נישט? פארוואס? וואס איז די שאלה? ס'איז זה נהנה וזה חסר, די באס פארט דאך ממילא. ניין, ס'נישט קיין, איך וויל נאר ארויסברענגען, ס'איז זיכער נישט אזוי. יא, איז דא א טענה? די באס פארט ממילא. וואס? אה, אה, ווען איך בין מוחה, אויב איך האב געשריגן, דאס איז גוט, אויב איך איך שריי קלאר, דער ווער ס'באצאלט נישט קען נישט ארויף גיין, איך בין מוחה, איז זעהן זיך וואס דארף באצאלן, אבער איך האב נישט געזאגט גארנישט, ער קומט ארויף, איך שטייט אין אחרונים, ס'איז א תשובה חתם סופר, איז א, א וואס? ניין ניין, אה, דו האסט, ניין, דו האסט חתם סופר איז אויך א וויכטיגע נקודה, אז אויב די גאנצע זאך איז געמאכט. אדעתא דהכי, א באס פארט, ער פארט נישט פאר בחינם, עס קאסט אים, רעד איך, כאטשיג די דרייווער מיט די מיט די געז קאסט אים ממילא, איין מענטש ארויף, מען קען דן זיין אז נאך א מענטש ארויף מאכט נעמט מען אביסל מער געז, למעשה, אבער די זאך איז געמאכט צו פארדינען געלט, ער שטעלט אהער די סיסטעם, די באס פארט, איז כאילו מען האט לכתחילה מסכים געווען, אזוי אזוי, בקיצור, געווענליך אויב כ'האב נישט מוחה געווען לכתחילה, נאר שפעטער לאחר מעשה בעט איך געלט, איז זענען זיי חסר איז פטור, דאס איז סתם ביי פריוואט, אבער אויב די זאך שטייט אויף דעם, דאס איז די גאנצע ביזנעס, אז מען פארט, מען פארט און מען צאלט געלט, אויב נישט איז כאילו איך האב לכתחילה מסכים געווען אז, פארשטייסט וואס איך זאג? יא, ווילאנג ער עסט נישט פון זיי. אדער האטעל, בעסער האטעל, וואס איז א האטעל? א האטעל האט 100 rooms, איז דא 50 rooms זענען ליידיג, יא, א האטעל 50 room, 50 rooms זענען ליידיג, און איינער walk ט אריין און באזעצט זיך דא, אה, ס'איז לא חסר. ווייל עס קאסט, ווערט שמוציג די בעט, מ'דארף טוישן די ליילעך, די זייטישע כיסא, א שייסע, עס קאסט גארנישט, אז ער שלאפט אויף די floor, מאכט נישט גארנישט שמוציג, ער וואוינט דארט. איז לויט דער געדאנק, דער געדאנק איז דא וויבאלד די גאנצע זאך איז געבויט אויף דעם, אדעתא דהכא וואס אז מען זאל באצאלן, און לא שבקה לכל בריה, אז אזא סארט אופן איז אפילו סתמא איז ווי כאילו מ'האט מוחה געווען, כאילו מ'האט מוחה געווען און ממילא דארף מען דארף מען דארף מען באצאלן. יא, באזעצט זיך דארט. יא, און ס'קאסט גארנישט, אזוי פיל ס'קאסט נישט קיין געלט. יא, יא, איז נאך, מ'טאר דאס נישט מאכן. די שאלה איז לאחר מעשה. אוי דא איז ערגער ווייל דאס פסק'נט דער מחבר אז אויב איינער בגילוי דעתו איז ער גרייט צו באצאלן איז ערגער. דער מחבר זאגט אין שס"ג אז זה נזק לא חסר אלא סתמא. אויב דער איינוואוינער האט מגלה דעת געווען אז ער איז גרייט ביים באצאלן. יא. איז על כל פנים, יא, מגלה דעת געווען, די לשון המחבר אויב מגלה דעת געווען אז ער האלט ביים באצאלן איז דארף ער, לשון המחבר דא. יא, שס"ג, יא, דער מחבר זאגט, יא. יש אומרים, דהא דאמרינן, כשחצר אינה עומדת לשכר, אינו צריך להעלות השכר, דווקא שלא גילה גילו הדר בדעתו שהוא רוצה ליתן לו שכר, אבל אם גילה בדעתו כן צריך ליתן לו שכר. למעשה, ווען איז די שאלה מגלה דעת אויף אביסל אויף די גאנצע, איך האב אויף אזויפיל וויל ער מגלה דעת, לכאו' דארף ער זיכער באצאלן. יא, אבער נאכאמאל, איז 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 אויב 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 איך בין מוחה לכתחילה און איך זאג איך בין נישט מסכים, וואס איז אבער אפגערעדט אז שפעטער דארף מען באצאלן. נישט נאר קען ער, איך קען מוחה זיין דארפסטו באצאלן, די שאלה אפילו איך האב נישט, אז אזא מין זאך, א קען ווייס איך, אבער ביי א האטעל צו א באס, די גאנצע ס'שטייט אויף דעם אז וואס אז מ. יא. יא, פארוואס? יא. יא, מען קען, יא קען, יא, יא. ווי אזוי קענסטו קויפן פאר איין וואך because ס'איז אין מיין הויז פארקויפסט עס 52 מאל א טאג דאס קאסט דיר נישט? ס'איז אין other words מ'זוכט מענטשן אז מ'טאר נישט דאס צו טוען די געזעץ זאגט מ'טאר נישט מ'טאר עס נישט טוען? פארוואס? איך ווייס נישט איך האב נאר האסט געזאגט האטעל איך האב צו טראכטן time share מ'פארקויפט די דירה 52 מאל. וואס מיינט א מקווה? ער פרעגט איינער גייט א מקווה. זאגט ער זה נהנה זה יא, אבער און עס איז נישט קיין האנטוך מה. ער צאלט יא, ער פרעגט. נאך ווייטער, זה, געדענק, זה איז דאך עס אלץ בדיעבד. לכתחילה טאר מען עס נישט מאכן, בדיעבד, לאחר מעשה, דו האסט געטון, בדיעבד איז מען דארף באצאלן, לכתחילה טאר מען עס נישט מאכן, אפילו ביי קרקעות, תוס' זאגט בפירוש, ביי קרקעות איז אויך דא לאו דאס. ניין, דאס קאסט מער, ווענדט זיך אויב ער נעמט א shower, ניין, ער רעדט ער נעמט נישט קיין shower און נוצט נישט קיין האנטוך, ער גייט נאר אין מקווה אריין, דאס מיינט ער, יא? יא, ניין, לכתחילה טאר מען עס נישט מאכן, ס'איז זיכער טאר מען נישט, די שאלה איז בדיעבד צו אויב זה לא חסר. איר ווייסט אז אויב ס'איז געשטעלט, די זאך איז געשטעלט ווייל דאס איז די, דאס איז די, פיין, okay. השם יגן שכם ושטארק באדאנקן די סאטמאר דיין שליט"א ווי פירט אין ישיבה דא. וכן מן הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל פיג היבל עם תלמיד של המנהל חובת למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Shabbat. Thank you.